我们今天来学人教 PEP 版4年级上册第一单元单词。拼单词很容易，进行复原拼读方式就像我们的汉语拼的声母找韵母。我们来试一下 class room classroom 教室 win door window 窗户 black board blackboard 黑板 light 电灯 pig picture 图画 door 门 teacher's desk 讲台 pew computer 计算机 fan 风扇 wall 墙壁 floor 地板 really 真的 near 距离近 TV 电视 clean 打扫 help 帮助，是不是很简单？跟着老师一起练起来吧。